Le soleil descendait lentement, comme s'il glissait sur le bord du monde. Dans le ciel, les teintes brûlantes de l'ocre et de l'or se mêlaient au mauve naissant. Les nuages, légers comme des plumes de feu, se déchiraient en traînées fines, laissant passer des éclats de lumière qui dansaient encore sur la surface des pierres. La chaleur du jour, accumulée dans le sol, s'élevait en petites vagues invisibles. L'air avait l'odeur du sable chaud et des herbes sèches écrasées sous le pas. Chaque souffle de vent, plus rare maintenant, portait une fraîcheur nouvelle, glissant sur la peau comme un linge humide. Les bruits du jour s'étaient peu à peu retirés. Les insectes, d'abord discrets, s'étaient mis à chanter doucement, comme s'ils accompagnaient la terre vers le sommeil. Un oiseau solitaire lança un cri bref avant de disparaître dans la pénombre naissante. Au loin, les collines, baignées d'ombre, semblaient s'enrouler sur elles-mêmes, prêtes à se reposer. Debout au milieu de cette vaste plaine, un être observait. Sa silhouette se découpait sur l'horizon, immobile, comme si la beauté de ce moment l'avait figé. Ses yeux, larges et attentifs, reflétaient encore la lumière du jour, mais il sentait déjà l'inconnu l'envelopper. C'était sa première nuit. Il ne connaissait pas encore ce que cela signifiait. La lumière se retirait, pas à pas, et le monde changeait sous ses yeux, comme s'il passait dans un autre royaume. Il inspira profondément. L'air de la soirée avait un goût différent, plus doux, presque sucré. Chaque expiration semblait emporter avec elle la fatigue de la journée. Et dans ce silence nouveau, il perçut quelque chose de plus grand, une respiration invisible, comme si la terre elle-même se préparait à dormir. Il avait marché toute la journée. Ses pieds portaient encore la poussière fine du chemin, incrustée dans les creux de la peau. Ses jambes, solides mais lourdes, gardaient la mémoire de chaque pas. Les muscles tiraient légèrement, comme s'ils lui rappelaient tout le poids des heures passées à explorer. Ses mains aussi étaient fatiguées. Elles avaient touché des pierres rugueuses, saisi des branches, plongé dans l'eau fraîche d'un ruisseau. Maintenant, elles pendaient mollement le long de son corps, prêtes à se reposer. Il s'arrêta un instant. Ses paupières commencèrent à descendre, par petits à-coups, comme si elles pesaient plus qu'il ne pouvait les soulever. Il ne savait pas ce qui lui arrivait. Jamais il n'avait ressenti ce mélange étrange. Un corps lourd et une tête qui flottait légèrement, comme si ses pensées se détachaient pour dériver ailleurs. Autour de lui, le monde semblait ralentir encore. Le vent ne faisait plus vibrer les herbes hautes. Les sons, pourtant présents, étaient comme adoucis, étouffés par quelque chose d'invisible. Son souffle, lui aussi, s'était mis à suivre un rythme plus lent. Chaque inspiration était profonde, emplissant sa poitrine d'air frais. Chaque expiration s'étirait, comme si elle cherchait à durer plus longtemps. Peu à peu, ses paupières se fermèrent. Le noir vint d'abord comme un voile léger, laissant filtrer encore quelques images du monde. Puis, il devint plus dense, plus profond, jusqu'à envelopper tout. Ses muscles, tendus par la marche et la vigilance, se relâchèrent un à un, comme si un invisible sculpteur effaçait les contours de son corps. Les bruits du dehors se transformaient. Le souffle du vent n'était plus une caresse fraîche sur la peau, mais un murmure régulier, lointain, presque comme une chanson sans mots. Le frottement discret des insectes devenait un rythme constant, berçant ses pensées. Même les rares craquements des pierres sous la fraîcheur de la nuit lui semblaient rassurants, comme des signes que le monde veillait sur lui. À l'intérieur de son esprit, les formes changeaient.
D'abord, il revoyait les images claires du jour. La rivière brillante, les herbes hautes, les nuages effilochés au coucher du soleil. Puis ces images se déformaient doucement. La rivière se mettait à briller comme du métal liquide. Les herbes ondulaient comme si elles respiraient, et les nuages devenaient des silhouettes mouvantes qui flottaient tout autour de lui. Il ne savait pas encore ce que c'était, mais il rêvait. Son corps restait immobile, ancré dans la grotte, tandis que son esprit voyageait ailleurs. Il avançait dans des paysages étranges, baignés d'une lumière irréelle, avec des couleurs plus vives que celles du jour. Parfois, il entendait des sons inconnus, un écho qui résonnait comme une voix douce, un grondement lointain qui ne l'effrayait pas. Et, au milieu de ce voyage mystérieux, il ressentait quelque chose de nouveau, un apaisement profond, comme si la nuit elle-même le tenait dans ses bras. Il ne luttait pas contre ce silence, contre ce noir. Il s'y abandonnait complètement. Le temps, s'il continuait de s'écouler, ne signifiait plus rien. Il était entré dans un autre rythme, plus lent, plus vaste, celui du sommeil. Un frisson de lumière glissa sur la paroi de la grotte. C'était d'abord imperceptible, juste une nuance plus claire dans l'ombre, comme si la nuit hésitait à s'effacer. Puis, peu à peu, la lueur se fit plus franche, douce et dorée, caressant la poussière en suspension dans l'air. Il ouvrit les yeux lentement, comme si ses paupières pesaient encore de rêve. Au début, tout était flou. Des formes diffuses, une lumière chaude qui avançait vers lui, et un silence qui n'était plus celui de la nuit, mais celui d'un matin naissant. Sa poitrine se souleva pour accueillir une première inspiration profonde. L'air du matin était différent, plus frais, plus pur, chargé d'odeurs nouvelles. Il y avait le parfum humide de la terre, celui sucré de la mousse, et, au loin, une senteur d'herbe encore couverte de rosée. En se redressant, il sentit ses muscles souples, comme lavés de toute fatigue. La lourdeur de la veille avait disparu, remplacée par une énergie douce, tranquille. Il se leva et avança jusqu'à l'entrée de la grotte. Dehors, le monde brillait. Le soleil, bas à l'horizon, peignait les herbes d'un or tendre. Les gouttelettes de rosée reflétaient la lumière en éclats minuscules, comme des milliers de petits feux. Un oiseau chanta, clair et net, brisant doucement le silence. Plus loin, la rivière scintillait comme un fil d'argent mouvant. Il resta là, debout, à respirer ce nouveau jour. Il ne savait pas qu'il venait de découvrir un secret précieux, celui du sommeil, ce mystérieux voyage qui rend le corps léger et l'esprit clair. Et tandis que le soleil montait lentement dans le ciel, il ressentit une certitude silencieuse. Chaque nuit, désormais, il retrouverait ce repos, comme un rendez-vous intime avec la terre et le ciel. La lumière avait presque disparu, laissant derrière elle un ciel profond où le violet se noyait peu à peu dans le noir. C'est alors qu'il aperçut une forme sombre, adossée à une colline basse, l'ouverture d'une grotte. Il s'en approcha lentement, posant chaque pas avec précaution. Le sol changeait sous ses pieds. La poussière sèche laissait place à une terre plus fraîche, parsemée de petits cailloux humides. À mesure qu'il avançait, l'air se fit différent. Un souffle plus froid s'échappait de l'entrée de la grotte, glissant sur sa peau comme une caresse silencieuse. Il s'arrêta à quelques pas de l'ouverture. L'obscurité à l'intérieur semblait presque vivante, pleine de mystère. Mais il n'avait pas peur. Il ressentait plutôt une étrange impression de sécurité,
comme si cet endroit l'attendait depuis toujours. En entrant, il sentit le parfum discret de la terre humide, mêlé à celui d'une mousse verte qui tapissait par endroits les parois irrégulières. Ses doigts glissèrent sur la surface froide de la roche. Elle était lisse par endroits, rugueuse à d'autres, comme une peau qui aurait connu des siècles. Le sol, recouvert d'une fine couche de poussière et de feuilles mortes, amortissait doucement ses pas. Peu à peu, ses paupières se fermèrent. Le noir vint d'abord comme un voile léger, laissant filtrer encore quelques images du monde. Puis il devint plus dense, plus profond, jusqu'à envelopper tout. Ses muscles, tendus par la marche et la vigilance, se relâchèrent un à un, comme si un invisible sculpteur effaçait les contours de son corps. Les bruits du dehors se transformaient. Le souffle du vent n'était plus une caresse fraîche sur la peau, mais un murmure régulier, lointain, presque comme une chanson sans mots. Le frottement discret des insectes devenait un rythme constant, berçant ses pensées. Même les rares craquements des pierres sous la fraîcheur de la nuit lui semblaient rassurants, comme des signes que le monde veillait sur lui. À l'intérieur de son esprit, les formes changeaient. D'abord, il revoyait les images claires du jour. La rivière brillante, les herbes hautes, les nuages effilochés au coucher du soleil. Puis ces images se déformaient doucement. La rivière se mettait à briller comme du métal liquide. Les herbes ondulaient comme si elles respiraient, et les nuages devenaient des silhouettes mouvantes qui flottaient tout autour de lui. Il ne savait pas encore ce que c'était, mais il rêvait. Son corps restait immobile, ancré dans la grotte, tandis que son esprit voyageait ailleurs. Il avançait dans des paysages étranges, baignés d'une lumière irréelle, avec des couleurs plus vives que celles du jour. Parfois, il entendait des sons inconnus, un écho qui résonnait comme une voix douce, un grondement lointain qui ne l'effrayait pas. Et, au milieu de ce voyage mystérieux, il ressentait quelque chose de nouveau, un apaisement profond, comme si la nuit elle-même le tenait dans ses bras. Il ne luttait pas contre ce silence, contre ce noir. Il s'y abandonnait complètement. Le temps, s'il continuait de s'écouler, ne signifiait plus rien. Il était entré dans un autre rythme, plus lent, plus vaste, celui du sommeil. Le soleil descendait lentement, comme s'il glissait sur le bord du monde. Dans le ciel, les teintes brûlantes de l'ocre et de l'or se mêlaient au mauve naissant. Les nuages, légers comme des plumes de feu, se déchiraient en traînées fines, laissant passer des éclats de lumière qui dansaient encore sur la surface des pierres. La chaleur du jour, accumulée dans le sol, s'élevait en petites vagues invisibles. L'air avait l'odeur du sable chaud et des herbes sèches écrasées sous le pas. Chaque souffle de vent, plus rare maintenant, portait une fraîcheur nouvelle, glissant sur la peau comme un linge humide. Les bruits du jour s'étaient peu à peu retirés. Les insectes, d'abord discrets, s'étaient mis à chanter doucement, comme s'ils accompagnaient la terre vers le sommeil. Un oiseau solitaire lança un cri bref, avant de disparaître dans la pénombre naissante. Au loin, les collines, baignées d'ombre, semblaient s'enrouler sur elles-mêmes, prêtes à se reposer. Debout au milieu de cette vaste plaine, un être observait. Sa silhouette se découpait sur l'horizon, immobile, comme si la beauté de ce moment l'avait figé. Ses yeux, larges et attentifs, reflétaient encore la lumière du jour, mais il sentait déjà l'inconnu l'envelopper. C'était sa première nuit. Il ne connaissait pas encore ce que cela signifiait. La lumière se retirait,
pas à pas, et le monde changeait sous ses yeux, comme s'il passait dans un autre royaume. Il inspira profondément. L'air de la soirée avait un goût différent, plus doux, presque sucré. Chaque expiration semblait emporter avec elle la fatigue de la journée. Et dans ce silence nouveau, il perçut quelque chose de plus grand, une respiration invisible, comme si la terre elle-même se préparait à dormir. Il avait marché toute la journée. Ses pieds portaient encore la poussière fine du chemin, incrustée dans les creux de la peau. Ses jambes, solides mais lourdes, gardaient la mémoire de chaque pas. Les muscles tiraient légèrement, comme s'ils lui rappelaient tout le poids des heures passées à explorer. Ses mains aussi étaient fatiguées. Elles avaient touché des pierres rugueuses, saisi des branches, plongé dans l'eau fraîche d'un ruisseau. Maintenant, elles pendaient mollement le long de son corps, prêtes à se reposer. Il s'arrêta un instant. Ses paupières commencèrent à descendre, par petits à-coups, comme si elles pesaient plus qu'il ne pouvait les soulever. Il ne savait pas ce qui lui arrivait. Jamais il n'avait ressenti ce mélange étrange. Un corps lourd et une tête qui flottait légèrement, comme si ses pensées se détachaient pour dériver ailleurs. Autour de lui, le monde semblait ralentir encore. Le vent ne faisait plus vibrer les herbes hautes. Les sons, pourtant présents, étaient comme adoucis, étouffés par quelque chose d'invisible. Son souffle, lui aussi, s'était mis à suivre un rythme plus lent. Chaque inspiration était profonde, emplissant sa poitrine d'air frais. Chaque expiration s'étirait, comme si elle cherchait à durer plus longtemps. La lumière avait presque disparu, laissant derrière elle un ciel profond où le violet se noyait peu à peu dans le noir. C'est alors qu'il aperçut une forme sombre, adossée à une colline basse, l'ouverture d'une grotte. Il s'en approcha lentement, posant chaque pas avec précaution. Le sol changeait sous ses pieds. La poussière sèche laissait place à une terre plus fraîche, parsemée de petits cailloux humides. À mesure qu'il avançait, l'air se fit différent. Un souffle plus froid s'échappait de l'entrée de la grotte, glissant sur sa peau comme une caresse silencieuse. Il s'arrêta à quelques pas de l'ouverture. L'obscurité à l'intérieur semblait presque vivante, pleine de mystère. Mais il n'avait pas peur. Il ressentait plutôt une étrange impression de sécurité, comme si cet endroit l'attendait depuis toujours. En entrant, il sentit le parfum discret de la terre humide, mêlé à celui d'une mousse verte qui tapissait par endroits les parois irrégulières. Ses doigts glissèrent sur la surface froide de la roche. Elle était lisse par endroits, rugueuse à d'autres, comme une peau qui aurait connu des siècles. Le sol, recouvert d'une fine couche de poussière et de feuilles mortes, amortissait doucement ses pas. Peu à peu, ses paupières se fermèrent. Le noir vint d'abord comme un voile léger, laissant filtrer encore quelques images du monde. Puis il devint plus dense, plus profond, jusqu'à envelopper tout. Ses muscles, tendus par la marche et la vigilance, se relâchèrent un à un, comme si un invisible sculpteur effaçait les contours de son corps. Les bruits du dehors se transformaient. Le souffle du vent n'était plus une caresse fraîche sur la peau, mais un murmure régulier, lointain, presque comme une chanson sans mots. Le frottement discret des insectes devenait un rythme constant, berçant ses pensées. Même les rares craquements des pierres sous la fraîcheur de la nuit lui semblaient rassurants, comme des signes que le monde veillait sur lui. À l'intérieur de son esprit, les formes changeaient. D'abord, il revoyait les images claires du jour. La rivière brillante, les herbes hautes, les nuages effilochés au coucher du soleil.
Puis ces images se déformaient doucement. La rivière se mettait à briller comme du métal liquide. Les herbes ondulaient comme si elles respiraient, et les nuages devenaient des silhouettes mouvantes qui flottaient tout autour de lui. Il ne savait pas encore ce que c'était, mais il rêvait. Son corps restait immobile, ancré dans la grotte, tandis que son esprit voyageait ailleurs. Il avançait dans des paysages étranges, baignés d'une lumière irréelle, avec des couleurs plus vives que celles du jour. Parfois, il entendait des sons inconnus, un écho qui résonnait comme une voix douce, un grondement lointain qui ne l'effrayait pas. Et, au milieu de ce voyage mystérieux, il ressentait quelque chose de nouveau, un apaisement profond, comme si la nuit elle-même le tenait dans ses bras. Il ne luttait pas contre ce silence, contre ce noir. Il s'y abandonnait complètement. Le temps, s'il continuait de s'écouler, ne signifiait plus rien. Il était entré dans un autre rythme, plus lent, plus vaste, celui du sommeil. Un frisson de lumière glissa sur la paroi de la grotte. C'était d'abord imperceptible, juste une nuance plus claire dans l'ombre, comme si la nuit hésitait à s'effacer. Puis, peu à peu, la lueur se fit plus franche, douce et dorée, caressant la poussière en suspension dans l'air. Il ouvrit les yeux lentement, comme si ses paupières pesaient encore de rêve. Au début, tout était flou. Des formes diffuses, une lumière chaude qui avançait vers lui, et un silence qui n'était plus celui de la nuit, mais celui d'un matin naissant. Sa poitrine se souleva pour accueillir une première inspiration profonde. L'air du matin était différent, plus frais, plus pur, chargé d'odeurs nouvelles. Il y avait le parfum humide de la terre, celui sucré de la mousse, et, au loin, une senteur d'herbe encore couverte de rosée. En se redressant, il sentit ses muscles souples, comme lavés de toute fatigue. La lourdeur de la veille avait disparu, remplacée par une énergie douce, tranquille. Il se leva et avança jusqu'à l'entrée de la grotte. Dehors, le monde brillait. Le soleil, bas à l'horizon, peignait les herbes d'un or tendre. Les gouttelettes de rosée reflétaient la lumière en éclats minuscules, comme des milliers de petits feux. Un oiseau chanta, clair et net, brisant doucement le silence. Plus loin, la rivière scintillait comme un fil d'argent mouvant. Il resta là, debout, à respirer ce nouveau jour. Il ne savait pas qu'il venait de découvrir un secret précieux, celui du sommeil, ce mystérieux voyage qui rend le corps léger et l'esprit clair. Et tandis que le soleil montait lentement dans le ciel, il ressentit une certitude silencieuse. Chaque nuit, désormais, il retrouverait ce repos, comme un rendez-vous intime avec la terre et le ciel. Le soleil descendait lentement, comme s'il glissait sur le bord du monde. Dans le ciel, les teintes brûlantes de l'ocre et de l'or se mêlaient au mauve naissant. Les nuages, légers comme des plumes de feu, se déchiraient en traînées fines, laissant passer des éclats de lumière qui dansaient encore sur la surface des pierres. La chaleur du jour, accumulée dans le sol, s'élevait en petites vagues invisibles. L'air avait l'odeur du sable chaud et des herbes sèches écrasées sous le pas. Chaque souffle de vent, plus rare maintenant, portait une fraîcheur nouvelle, glissant sur la peau comme un linge humide. Les bruits du jour s'étaient peu à peu retirés. Les insectes, d'abord discrets, s'étaient mis à chanter doucement, comme s'ils accompagnaient la terre vers le sommeil. Un oiseau solitaire lança un cri bref avant de disparaître dans la pénombre naissante. Au loin, les collines,
baignée d'ombre, semblait s'enrouler sur elle-même, prête à se reposer. Debout au milieu de cette vaste plaine, un être observait. Sa silhouette se découpait sur l'horizon, immobile, comme si la beauté de ce moment l'avait figé. Ses yeux, larges et attentifs, reflétaient encore la lumière du jour, mais il sentait déjà l'inconnu l'envelopper. C'était sa première nuit. Il ne connaissait pas encore ce que cela signifiait. La lumière se retirait, pas à pas, et le monde changeait sous ses yeux, comme s'il passait dans un autre royaume. Il inspira profondément. L'air de la soirée avait un goût différent, plus doux, presque sucré. Chaque expiration semblait emporter avec elle la fatigue de la journée. Et dans ce silence nouveau, il perçut quelque chose de plus grand, une respiration invisible, comme si la terre elle-même se préparait à dormir. Il avait marché toute la journée. Ses pieds portaient encore la poussière fine du chemin, incrustée dans les creux de la peau. Ses jambes, solides mais lourdes, gardaient la mémoire de chaque pas. Les muscles tiraient légèrement, comme s'ils lui rappelaient tout le poids des heures passées à explorer. Ses mains aussi étaient fatiguées. Elles avaient touché des pierres rugueuses, saisi des branches, plongé dans l'eau fraîche d'un ruisseau. Maintenant, elles pendaient mollement le long de son corps, prêtes à se reposer. Il s'arrêta un instant. Ses paupières commencèrent à descendre, par petits à-coups, comme si elles pesaient plus qu'il ne pouvait les soulever. Il ne savait pas ce qui lui arrivait. Jamais il n'avait ressenti ce mélange étrange. Un corps lourd et une tête qui flottait légèrement, comme si ses pensées se détachaient pour dériver ailleurs. Autour de lui, le monde semblait ralentir encore. Le vent ne faisait plus vibrer les herbes hautes. Les sons, pourtant présents, étaient comme adoucis, étouffés par quelque chose d'invisible. Son souffle, lui aussi, s'était mis à suivre un rythme plus lent. Chaque inspiration était profonde, emplissant sa poitrine d'air frais. Chaque expiration s'étirait, comme si elle cherchait à durer plus longtemps. Le soleil descendait lentement, comme s'il glissait sur le bord du monde. Dans le ciel, les teintes brûlantes de l'ocre et de l'or se mêlaient au mauve naissant. Les nuages, légers comme des plumes de feu, se déchiraient en traînées fines, laissant passer des éclats de lumière qui dansaient encore sur la surface des pierres. La chaleur du jour, accumulée dans le sol, s'élevait en petites vagues invisibles. L'air avait l'odeur du sable chaud et des herbes sèches écrasées sous le pas. Chaque souffle de vent, plus rare maintenant, portait une fraîcheur nouvelle, glissant sur la peau comme un linge humide. Les bruits du jour s'étaient peu à peu retirés. Les insectes, d'abord discrets, s'étaient mis à chanter doucement, comme s'ils accompagnaient la terre vers le sommeil. Un oiseau solitaire lança un cri bref, avant de disparaître dans la pénombre naissante. Au loin, les collines, baignées d'ombre, semblaient s'enrouler sur elles-mêmes, prêtes à se reposer. Debout au milieu de cette vaste plaine, un être observait. Sa silhouette se découpait sur l'horizon, immobile, comme si la beauté de ce moment l'avait figé. Ses yeux, larges et attentifs, reflétaient encore la lumière du jour, mais il sentait déjà l'inconnu l'envelopper. C'était sa première nuit. Il ne connaissait pas encore ce que cela signifiait. La lumière se retirait, pas à pas, et le monde changeait sous ses yeux, comme s'il passait dans un autre royaume. Il inspira profondément. L'air de la soirée avait un goût différent, plus doux, presque sucré. Chaque expiration semblait emporter avec elle la fatigue de la journée. Et dans ce silence nouveau, il perçut quelque chose de plus grand,
une respiration invisible, comme si la terre elle-même se préparait à dormir. Il avait marché toute la journée. Ses pieds portaient encore la poussière fine du chemin, incrustée dans les creux de la peau. Ses jambes, solides mais lourdes, gardaient la mémoire de chaque pas. Les muscles tiraient légèrement, comme s'ils lui rappelaient tout le poids des heures passées à explorer. Ses mains aussi étaient fatiguées. Elles avaient touché des pierres rugueuses, saisi des branches, plongé dans l'eau fraîche d'un ruisseau. Maintenant, elles pendaient mollement le long de son corps, prêtes à se reposer. Il s'arrêta un instant. Ses paupières commencèrent à descendre, par petits à-coups, comme si elles pesaient plus qu'il ne pouvait les soulever. Il ne savait pas ce qui lui arrivait. Jamais il n'avait ressenti ce mélange étrange. Un corps lourd et une tête qui flottait légèrement, comme si ses pensées se détachaient pour dériver ailleurs. Autour de lui, le monde semblait ralentir encore. Le vent ne faisait plus vibrer les herbes hautes. Les sons, pourtant présents, étaient comme adoucis, étouffés par quelque chose d'invisible. Son souffle, lui aussi, s'était mis à suivre un rythme plus lent. Chaque inspiration était profonde, emplissant sa poitrine d'air frais. Chaque expiration s'étirait, comme si elle cherchait à durer plus longtemps. Peu à peu, ses paupières se fermèrent. Le noir vint d'abord comme un voile léger, laissant filtrer encore quelques images du monde. Puis il devint plus dense, plus profond, jusqu'à envelopper tout. Ses muscles, tendus par la marche et la vigilance, se relâchèrent un à un, comme si un invisible sculpteur effaçait les contours de son corps. Les bruits du dehors se transformaient. Le souffle du vent n'était plus une caresse fraîche sur la peau, mais un murmure régulier, lointain, presque comme une chanson sans mots. Le frottement discret des insectes devenait un rythme constant, berçant ses pensées. Même les rares craquements des pierres sous la fraîcheur de la nuit lui semblaient rassurants, comme des signes que le monde veillait sur lui. À l'intérieur de son esprit, les formes changeaient. D'abord, il revoyait les images claires du jour. La rivière brillante, les herbes hautes, les nuages effilochés au coucher du soleil. Puis ces images se déformaient doucement. La rivière se mettait à briller comme du métal liquide. Les herbes ondulaient comme si elles respiraient, et les nuages devenaient des silhouettes mouvantes qui flottaient tout autour de lui. Il ne savait pas encore ce que c'était, mais il rêvait. Son corps restait immobile, ancré dans la grotte, tandis que son esprit voyageait ailleurs. Il avançait dans des paysages étranges, baigné d'une lumière irréelle, avec des couleurs plus vives que celles du jour. Parfois, il entendait des sons inconnus, un écho qui résonnait comme une voix douce, un grondement lointain qui ne l'effrayait pas. Et, au milieu de ce voyage mystérieux, il ressentait quelque chose de nouveau, un apaisement profond, comme si la nuit elle-même le tenait dans ses bras. Il ne luttait pas contre ce silence, contre ce noir. Il s'y abandonnait complètement. Le temps, s'il continuait de s'écouler, ne signifiait plus rien. Il était entré dans un autre rythme, plus lent, plus vaste, celui du sommeil. Un frisson de lumière glissa sur la paroi de la grotte. C'était d'abord imperceptible, juste une nuance plus claire dans l'ombre, comme si la nuit hésitait à s'effacer. Puis, peu à peu, la lueur se fit plus franche, douce et dorée, caressant la poussière en suspension dans l'air. Il ouvrit les yeux lentement, comme si ses paupières pesaient encore de rêve. Au début, tout était flou. Des formes diffuses, une lumière chaude qui avançait vers lui,
et un silence qui n'était plus celui de la nuit, mais celui d'un matin naissant. Sa poitrine se souleva pour accueillir une première inspiration profonde. L'air du matin était différent, plus frais, plus pur, chargé d'odeurs nouvelles. Il y avait le parfum humide de la terre, celui sucré de la mousse, et, au loin, une senteur d'herbe encore couverte de rosée. En se redressant, il sentit ses muscles souples, comme lavés de toute fatigue. La lourdeur de la veille avait disparu, remplacée par une énergie douce, tranquille. Il se leva et avança jusqu'à l'entrée de la grotte. Dehors, le monde brillait. Le soleil, bas à l'horizon, peignait les herbes d'un or tendre. Les gouttelettes de rosée reflétaient la lumière en éclats minuscules, comme des milliers de petits feux. Un oiseau chanta, clair et net, brisant doucement le silence. Plus loin, la rivière scintillait comme un fil d'argent mouvant. Il resta là, debout, à respirer ce nouveau jour. Il ne savait pas qu'il venait de découvrir un secret précieux, celui du sommeil, ce mystérieux voyage qui rend le corps léger et l'esprit clair. Et tandis que le soleil montait lentement dans le ciel, il ressentit une certitude silencieuse. Chaque nuit, désormais, il retrouverait ce repos, comme un rendez-vous intime avec la terre et le ciel. La lumière avait presque disparu, laissant derrière elle un ciel profond où le violet se noyait peu à peu dans le noir. C'est alors qu'il aperçut une forme sombre, adossée à une colline basse, l'ouverture d'une grotte. Il s'en approcha lentement, posant chaque pas avec précaution. Le sol changeait sous ses pieds. La poussière sèche laissait place à une terre plus fraîche, parsemée de petits cailloux humides. À mesure qu'il avançait, l'air se fit différent. Un souffle plus froid s'échappait de l'entrée de la grotte, glissant sur sa peau comme une caresse silencieuse. Il s'arrêta à quelques pas de l'ouverture. L'obscurité à l'intérieur semblait presque vivante, pleine de mystère. Mais il n'avait pas peur. Il ressentait plutôt une étrange impression de sécurité, comme si cet endroit l'attendait depuis toujours. En entrant, il sentit le parfum discret de la terre humide, mêlé à celui d'une mousse verte qui tapissait par endroits les parois irrégulières. Ses doigts glissèrent sur la surface froide de la roche. Elle était lisse par endroits, rugueuse à d'autres, comme une peau qui aurait connu des siècles. Le sol, recouvert d'une fine couche de poussière et de feuilles mortes, amortissait doucement ses pas. Peu à peu, ses paupières se fermèrent. Le noir vint d'abord comme un voile léger, laissant filtrer encore quelques images du monde. Puis il devint plus dense, plus profond, jusqu'à envelopper tout. Ses muscles, tendus par la marche et la vigilance, se relâchèrent un à un, comme si un invisible sculpteur effaçait les contours de son corps. Les bruits du dehors se transformaient. Le souffle du vent n'était plus une caresse fraîche sur la peau, mais un murmure régulier, lointain, presque comme une chanson sans mots. Le frottement discret des insectes devenait un rythme constant, berçant ses pensées. Même les rares craquements des pierres sous la fraîcheur de la nuit lui semblaient rassurants, comme des signes que le monde veillait sur lui. À l'intérieur de son esprit, les formes changeaient. D'abord, il revoyait les images claires du jour. La rivière brillante, les herbes hautes, les nuages effilochés au coucher du soleil. Puis ces images se déformaient doucement. La rivière se mettait à briller comme du métal liquide. Les herbes ondulaient comme si elles respiraient, et les nuages devenaient des silhouettes mouvantes qui flottaient tout autour de lui. Il ne savait pas encore ce que c'était, mais il rêvait.
Son corps restait immobile, ancré dans la grotte, tandis que son esprit voyageait ailleurs. Il avançait dans des paysages étranges, baignés d'une lumière irréelle, avec des couleurs plus vives que celles du jour. Parfois, il entendait des sons inconnus, un écho qui résonnait comme une voix douce, un grondement lointain qui ne l'effrayait pas. Et, au milieu de ce voyage mystérieux, il ressentait quelque chose de nouveau, un apaisement profond, comme si la nuit elle-même le tenait dans ses bras. Il ne luttait pas contre ce silence, contre ce noir. Il s'y abandonnait complètement. Le temps, s'il continuait de s'écouler, ne signifiait plus rien. Il était entré dans un autre rythme, plus lent, plus vaste, celui du sommeil. Le soleil descendait lentement, comme s'il glissait sur le bord du monde. Dans le ciel, les teintes brûlantes de l'ocre et de l'or se mêlaient au mauve naissant. Les nuages, légers comme des plumes de feu, se déchiraient en traînées fines, laissant passer des éclats de lumière qui dansaient encore sur la surface des pierres. La chaleur du jour, accumulée dans le sol, s'élevait en petites vagues invisibles. L'air avait l'odeur du sable chaud et des herbes sèches écrasées sous le pas. Chaque souffle de vent, plus rare maintenant, portait une fraîcheur nouvelle, glissant sur la peau comme un linge humide. Les bruits du jour s'étaient peu à peu retirés. Les insectes, d'abord discrets, s'étaient mis à chanter doucement, comme s'ils accompagnaient la terre vers le sommeil. Un oiseau solitaire lança un cri bref avant de disparaître dans la pénombre naissante. Au loin, les collines, baignées d'ombre, semblaient s'enrouler sur elles-mêmes, prêtes à se reposer. Debout au milieu de cette vaste plaine, un être observait. Sa silhouette se découpait sur l'horizon, immobile, comme si la beauté de ce moment l'avait figé. Ses yeux, larges et attentifs, reflétaient encore la lumière du jour, mais il sentait déjà l'inconnu l'envelopper. C'était sa première nuit. Il ne connaissait pas encore ce que cela signifiait. La lumière se retirait, pas à pas, et le monde changeait sous ses yeux, comme s'il passait dans un autre royaume. Il inspira profondément. L'air de la soirée avait un goût différent, plus doux, presque sucré. Chaque expiration semblait emporter avec elle la fatigue de la journée. Et dans ce silence nouveau, il perçut quelque chose de plus grand, une respiration invisible, comme si la terre elle-même se préparait à dormir. Il avait marché toute la journée. Ses pieds portaient encore la poussière fine du chemin, incrustée dans les creux de la peau. Ses jambes, solides mais lourdes, gardaient la mémoire de chaque pas. Les muscles tiraient légèrement, comme s'ils lui rappelaient tout le poids des heures passées à explorer. Ses mains aussi étaient fatiguées. Elles avaient touché des pierres rugueuses, saisi des branches, plongées dans l'eau fraîche d'un ruisseau. Maintenant, elles pendaient mollement le long de son corps, prêtes à se reposer. Il s'arrêta un instant. Ses paupières commencèrent à descendre, par petits à-coups, comme si elles pesaient plus qu'il ne pouvait les soulever. Il ne savait pas ce qui lui arrivait. Jamais il n'avait ressenti ce mélange étrange. Un corps lourd et une tête qui flottait légèrement, comme si ses pensées se détachaient pour dériver ailleurs. Autour de lui, le monde semblait ralentir encore. Le vent ne faisait plus vibrer les herbes hautes. Les sons, pourtant présents, étaient comme adoucis, étouffés par quelque chose d'invisible. Son souffle, lui aussi, s'était mis à suivre un rythme plus lent. Chaque inspiration était profonde, emplissant sa poitrine d'air frais. Chaque expiration s'étirait, comme si elle cherchait à durer plus longtemps.
La lumière avait presque disparu, laissant derrière elle un ciel profond où le violet se noyait peu à peu dans le noir. C'est alors qu'il aperçut une forme sombre, adossée à une colline basse, l'ouverture d'une grotte. Il s'en approcha lentement, posant chaque pas avec précaution. Le sol changeait sous ses pieds. La poussière sèche laissait place à une terre plus fraîche, parsemée de petits cailloux humides. À mesure qu'il avançait, l'air se fit différent. Un souffle plus froid s'échappait de l'entrée de la grotte, glissant sur sa peau comme une caresse silencieuse. Il s'arrêta à quelques pas de l'ouverture. L'obscurité à l'intérieur semblait presque vivante, pleine de mystère. Mais il n'avait pas peur. Il ressentait plutôt une étrange impression de sécurité, comme si cet endroit l'attendait depuis toujours. En entrant, il sentit le parfum discret de la terre humide, mêlé à celui d'une mousse verte qui tapissait par endroits les parois irrégulières. Ses doigts glissèrent sur la surface froide de la roche. Elle était lisse par endroits, rugueuse à d'autres, comme une peau qui aurait connu des siècles. Le sol, recouvert d'une fine couche de poussière et de feuilles mortes, amortissait doucement ses pas. Peu à peu, ses paupières se fermèrent. Le noir vint d'abord comme un voile léger, laissant filtrer encore quelques images du monde. Puis, il devint plus dense, plus profond, jusqu'à envelopper tout. Ses muscles, tendus par la marche et la vigilance, se relâchèrent un à un, comme si un invisible sculpteur effaçait les contours de son corps. Les bruits du dehors se transformaient. Le souffle du vent n'était plus une caresse fraîche sur la peau, mais un murmure régulier, lointain, presque comme une chanson sans mots. Le frottement discret des insectes devenait un rythme constant, berçant ses pensées. Même les rares craquements des pierres sous la fraîcheur de la nuit lui semblaient rassurants, comme des signes que le monde veillait sur lui. À l'intérieur de son esprit, les formes changeaient. D'abord, il revoyait les images claires du jour. La rivière brillante, les herbes hautes, les nuages effilochés au coucher du soleil. Puis ces images se déformaient doucement. La rivière se mettait à briller comme du métal liquide. Les herbes ondulaient comme si elles respiraient, et les nuages devenaient des silhouettes mouvantes qui flottaient tout autour de lui. Il ne savait pas encore ce que c'était, mais il rêvait. Son corps restait immobile, ancré dans la grotte, tandis que son esprit voyageait ailleurs. Il avançait dans des paysages étranges, baignés d'une lumière irréelle, avec des couleurs plus vives que celles du jour. Parfois, il entendait des sons inconnus, un écho qui résonnait comme une voix douce, un grondement lointain qui ne l'effrayait pas. Et, au milieu de ce voyage mystérieux, il ressentait quelque chose de nouveau, un apaisement profond, comme si la nuit elle-même le tenait dans ses bras. Il ne luttait pas contre ce silence, contre ce noir. Il s'y abandonnait complètement. Le temps, s'il continuait de s'écouler, ne signifiait plus rien. Il était entré dans un autre rythme, plus lent, plus vaste, celui du sommeil. Un frisson de lumière glissa sur la paroi de la grotte. C'était d'abord imperceptible, juste une nuance plus claire dans l'ombre, comme si la nuit hésitait à s'effacer. Puis, peu à peu, la lueur se fit plus franche, douce et dorée, caressant la poussière en suspension dans l'air. Il ouvrit les yeux lentement, comme si ses paupières pesaient encore de rêve. Au début, tout était flou. Des formes diffuses, une lumière chaude qui avançait vers lui, et un silence qui n'était plus celui de la nuit, mais celui d'un matin naissant. Sa poitrine se souleva pour accueillir une première inspiration profonde.
L'air du matin était différent, plus frais, plus pur, chargé d'odeurs nouvelles. Il y avait le parfum humide de la terre, celui sucré de la mousse, et, au loin, une senteur d'herbe encore couverte de rosée. En se redressant, il sentit ses muscles souples, comme lavés de toute fatigue. La lourdeur de la veille avait disparu, remplacée par une énergie douce, tranquille. Il se leva et avança jusqu'à l'entrée de la grotte. Dehors, le monde brillait. Le soleil, bas à l'horizon, peignait les herbes d'un or tendre. Les gouttelettes de rosée reflétaient la lumière en éclats minuscules, comme des milliers de petits feux. Un oiseau chanta, clair et net, brisant doucement le silence. Plus loin, la rivière scintillait comme un fil d'argent mouvant. Il resta là, debout, à respirer ce nouveau jour. Il ne savait pas qu'il venait de découvrir un secret précieux, celui du sommeil, ce mystérieux voyage qui rend le corps léger et l'esprit clair. Et tandis que le soleil montait lentement dans le ciel, il ressentit une certitude silencieuse. Chaque nuit, désormais, il retrouverait ce repos, comme un rendez-vous intime avec la terre et le ciel. Le soleil descendait lentement, comme s'il glissait sur le bord du monde. Dans le ciel, les teintes brûlantes de l'ocre et de l'or se mêlaient au mauve naissant. Les nuages, légers comme des plumes de feu, se déchiraient en traînées fines, laissant passer des éclats de lumière qui dansaient encore sur la surface des pierres. La chaleur du jour, accumulée dans le sol, s'élevait en petites vagues invisibles. L'air avait l'odeur du sable chaud et des herbes sèches écrasées sous le pas. Chaque souffle de vent, plus rare maintenant, portait une fraîcheur nouvelle, glissant sur la peau comme un linge humide. Les bruits du jour s'étaient peu à peu retirés. Les insectes, d'abord discrets, s'étaient mis à chanter doucement, comme s'ils accompagnaient la terre vers le sommeil. Un oiseau solitaire lança un cri bref, avant de disparaître dans la pénombre naissante. Au loin, les collines, baignées d'ombre, semblaient s'enrouler sur elles-mêmes, prêtes à se reposer. Debout au milieu de cette vaste plaine, un être observait. Sa silhouette se découpait sur l'horizon, immobile, comme si la beauté de ce moment l'avait figé. Ses yeux, larges et attentifs, reflétaient encore la lumière du jour, mais il sentait déjà l'inconnu l'envelopper. C'était sa première nuit. Il ne connaissait pas encore ce que cela signifiait. La lumière se retirait, pas à pas, et le monde changeait sous ses yeux, comme s'il passait dans un autre royaume. Il inspira profondément. L'air de la soirée avait un goût différent, plus doux, presque sucré. Chaque expiration semblait emporter avec elle la fatigue de la journée. Et dans ce silence nouveau, il perçut quelque chose de plus grand, une respiration invisible, comme si la terre elle-même se préparait à dormir. Il avait marché toute la journée. Ses pieds portaient encore la poussière fine du chemin, incrustée dans les creux de la peau. Ses jambes, solides mais lourdes, gardaient la mémoire de chaque pas. Les muscles tiraient légèrement, comme s'ils lui rappelaient tout le poids des heures passées à explorer. Ses mains aussi étaient fatiguées. Elles avaient touché des pierres rugueuses, saisi des branches, plongé dans l'eau fraîche d'un ruisseau. Maintenant, elles pendaient mollement le long de son corps, prêtes à se reposer. Il s'arrêta un instant. Ses paupières commencèrent à descendre, par petits à-coups, comme si elles pesaient plus qu'il ne pouvait les soulever. Il ne savait pas ce qui lui arrivait. Jamais il n'avait ressenti ce mélange étrange. Un corps lourd et une tête qui flottait légèrement,
comme si ses pensées se détachaient pour dériver ailleurs. Autour de lui, le monde semblait ralentir encore. Le vent ne faisait plus vibrer les herbes hautes. Les sons, pourtant présents, étaient comme adoucis, étouffés par quelque chose d'invisible.